Камилә. Шәүрәкәйҙең әсәһе. Бик ауыр тормошта көн итә, ярлы, 45 йәш. Вот. 70-нче тапкыр уйнайбыз баксаң. 3 октябрьдә 2007 елда беренче тапкыр уйнаган, шуңа күрә юбилей 10 ел. Байрам булмас, ниндәйдер үзенчәлек була бит инде бүген. Шәүрәкәй спектаклен карарга залда 10 Шәүрә исемле зат килгән имеш. Ватанмы? Кайда улар? Ватанлар? Аһа! Бишәүдә! Бишәүдә. Ана, ана да бактылар. Сәнә бишәү, балконда өчәү, дүртәү. Хо-хо! Ысылдап. Менә динә нинди байрам Шәүрәкәйгә, Шәүрәкәй. Икеләтә байрам дуслар. Ни булды спектакльдә? Юллыклы. Минем уйнаячак ролем. Ике хатын алып аерыгаз, өченчегә яшь берәй алып, кызды алырга хыялланып йөрүче 40 яшьлек матур моңлы егет. Асылбикә, Юлготлының әсәһе. Әсәй! Суракай, Юлготлының атаһы. Аңлатам, аңлатам. Юлготлының атаһы үлеп киткәс, минең бер туган агаем. Йола буенса, бер туган агаемдың бар дөньяһы, шулай ук хатыны һәм улы миңа күскән. Атай! 18 яшь! Маллыбай, Суракайның атаһы, 85 яшьләрдә. Айсылу, ошо авылдың көтөүсеһе, Суракайҙың серҙәше. 40-45 йәштәге бер йәш кенә егет. Вәли, авыл баеның улы, 20 яшь. Сабира, имсе ҡарсыҡ, 60-70 йәшлек матур һылыу ҡыҙ. Сафира, Сәрви, Баныу, Шәүрәнең әхирәттәре. 17,5, 18 йәш. А, Шәүрә. Шәүрәкәй. Әсәһенең йәшенә үтеп, ризалыҡһыҙ кейәүгә бирелгән һылыу йырсы ҡыҙ, 18 йәш. Башҡорт шундай йола бар, ағаһы үлгәс, еңгә ҡалырға, йәшлек ҡәйнеш Суракайҙа, Аҫылбикәне алған ҡәйнеш бар. Суракай, Суракай, улым, кил әле. Улым, һиңә 7 йәш тулды. Һиңә никах ярай тип әйтте ҡарттар. Ого! Суракай, һин кәләш алам. Кемде? Әсәйеңде. Әсәйемде? Улым, Аҫылбикә еңгәң һинең кәләшең, ә Юлғотло ағайың улың булыр. Һин Шулар менән бергә йәшәрһең. Юҡ, миңә кәләш кәрәкмәй. Мин юғотло аталар менән йәшәмәйем. Яшьле ҡайныш, киленгә ир бар, утынды үткән, үгәй улы бар. Ошо хәлдәрҙе һөйләсә сыңар, Шәүрә алдан Шәүрә ҡырған. Алла. Үәт был көй. Ере бер хәл. Ә бына көйө күңелдәргә үтеп инә. Шәүрә, минең ҡыҙҙан сығарған. Әсәйем ике ҡатын айырған иргә бирә бит. Эй, бала! Үҙе китһә лә, бына ере ҡалыр инде. Ә нишләргә һуң, нишләргә? Ярлылыҡ ятты, ярлылыҡ. Балаҡайымдың өҫтөнә кейеп сығырға ла күлдәге юҡ. Шуның өсөн дә утынға көндөҙ түгел төндә йөрөй. Ә бына кейәүгә биреү арҡаһында. Уның да үҙемдең дә өҫтөмә алып кеше күҙенә күренергә булдыҡ. Быйылғы бал! Ҡасан ҡайталар? Быйылғы бал! Һин етеп кил әле, балам! Балдың ете еткән. Ҡара әле, урмансылар ҡаянан утынды тәгәрәтеп төшөргәнсе тор әле, аш-һыу бешерергә кәрәк тиҙәр. Ҡара, аҡсаны күберәк өлөш сығарырға ла. Күҙ килә, күҙ! Ниндәй күҙ? Йәйләүгә Ҡоҙаларҙы умарта күсе күргәндәр тип торамын. Ана, ана, өсәү аттан төштө. Бар! Әле булат ҡоҙалар. Әттәгеләре күмәкләшеп килеп тә киткәндәр. Ҡоҙаларҙы күренеп күрмәй булмаҫмы тип уйлайҙарҙыр инде. Улар бит ысынлап та ҡоҙалар. Әссәләмә ғәләйкүм. Ата ата, Фәғилә балаҡай, һин икән балаға. Иҫәнме? Иҫәнме, ҡоҙа, иҫәнме? Иҫән, иҫән. Бына тауышты күргәс, хан барҙыр. Шунда барып баҫып юынып алайыҡ тигәйнек. Бар, ҡоҙа, бар. Әйләнеп рәхим итегеҙ. Яҡшы, яҡшы. Эйе. Бына Фәғилә балаҡай, Шәүрә ҡыҙының буласаҡ иренең атаһы бына ошо йәш егет була инде. Оло улы үлеп киткәс, уның ҡатыны менән малайы бына ошо кесе улы матур инде. Йолаһын үҙең беләһең бит инде баяғы. Эйе, эйе. Бына Шәүрә килендең буласаҡ ире. Минең улым. Яуһытлы. Улым. Й Алла. Иҫәнме, кейәү? Һаумы, һау, һау. Бик ярар. Фәғилә балаҡай, әйҙә юлыңды күрһәт инде. Һеҙ урынлашығыҙ, әйҙә, ҡоҙа. Ярар. Быйыл, эйе, быйыл шул тиклем. Бына кәрәк булһа тағы. Ярлы тигәсенә. Мин был тиклем хәйерселер тип бер ҙә уйламағайным. Атай, мал ҡыҙғанып кемдең ҡыҙын алып бирә ул? Әсәһен күрҙе, ҡыҙым ҡос тигәндәй. Юҡ, атай. Миңә бындай хәйерсе ҡыҙ кәрәкмәй. Алмайым бындай ҡыҙҙы. Ула! Кәрәкмәй миңә бындай ҡыҙ, кәрәкмәй. Килә Алмайым. бында! Алмайым. Килеп әйлән, олатайларың менән һөйләшеп ултырырһың. Ярай. Беҙ бында бер-ике бейә һауын саҡлы торорбоҙ әле. Ярай. Барып, ҡолағыңдарҙы күреп ҡалырмын. Ярай. Ипләп, ҡоҙа, ипләп. Йығылып. Сәғилә инәй, Сәғилә инәй, беҙ еҙнәмде күрҙек. Аҡылһыҙ еҙнәмде алданылар. Шәүрәкәй урынына мине күрһәттек тә ҡуйҙы. Сәгинәм, туҡтале, мәһәр малы өҫтәйем. Ама тундар ябайым. Суҡлы шәлдәр ябайым. Уң ҡул, һул ҡул. Әйҙә шуға. Риза. Нәғимә. Һеҙҙең малығыҙҙан минең балам мең артыҡ. Мәһәр малы өҫтәрмен. Никахты ялмашайым. Бер тана өҫтәһәң. Бер һарыҡ өҫтәйем. Бер һарыҡ никахты. Әсәй! Әсәй! Эй, балам. Һин бәхетлеһең. Нишләргә? Нишләргә? Эй, һин йылмаяң, көләң. монда бер хәл. Беҙ алдағанбыҙ, беҙ ысынлап та һине Юлғотло еҙнәм тип уйланыҡ. Беҙ генә түгел, хатта Шәүрә лә шулай уйланы. Бына һинәме? Беҙ һине шул ҡартластың аҙағы тип уйламаныҡ та. Ярай, уйын һүҙен ташлайыҡ. Килен, килен ҡайҙа әле? Үҙебеҙҙе дүртенсе көн эҙләйбеҙ, бына таба алмайбыҙ. Йәшермәйһегеҙме? Һинән йәшермәбеҙ инде, ана башҡаларҙан йәшерһәк тә. Ә ниңә минән йәшермәйһегеҙ? Шуға. Ҡарта! Әйҙәгеҙ Иҙел буйын ҡарайыҡ. Ҡайғыһына ҡайҙалыр етерһең. Шул хәлгә лә етерме? Уңа аптырағанда әйҙә, аптырағанда. Әйҙә! Әйҙә киттек улайһа. Әйҙә, әйҙә, ҡараш. Әйҙә! Тиҙерәк. Илдәр һыйпай. Һыйпа сәсемдән. Ҡәһәрле тормошта һин генә башымдан һыйпа. Ҡәһәрле тормошта һин генә башымдан һыйпа. Тыуған сәскәләрем алдымда елберләп кенә йыуаттың бит. Миңә тағы ниндәй рәхәт булды. Юҡ, булманы. Ҡәһәрле тормошта моң-зарға мансыҡ үҫтергән буйымды ла йәнем һөйөрлөк егеттән һөйҙөрөргә насип булманы. Йәнем, тәнем тартмаҫ берәүгә бәйләне. Йолаһына барыһына ла буйһондорҙо. Мөхәббәтем сәскә атты. Егетем миңә булмаһа булмаҫ. Мин мөхәббәтемде һаҡлармын. Шул мөхәббәт менән ташҡан йөрәгем менән бирермен. Ташланам Иҙелгә! Ташланам! Шәүрә! Ун һигеҙгә еткерһәм дә, ҡамыш кеүек, ҡамыш кеүек зифа буйын үҫтерһәм дә, харап булды. Вәли, Шәүрәне тапҡанда кем тапҡан? Юғотлоноң атаһы Сураҡай. Мин уны барыбер Юғотлоға ҡалдырмайым. Мәһер түләп айыртам да үҙем алам. Тәүәккәл Вәли, әйткән һүҙ атҡан уҡ. Кит, Фәғиләнең Шәүрә ҡыҙы, Юғотлоға хәләл итеплеккә алдымы? Алдым. Кит, Сураҡайҙың Юғотлоға Шәүрә ҡыҙыңды хәләл итеплеккә бирҙеңме? Бирҙем. Амин. Аллаһу акбар. Эй, Шәүрә килен. инде. Юҡ, йөрәгем дә ташла. Көтөп тор инде. Мин уйнарға теләйем. Һиңә уйнарға ярамай. Һин бит атай кеше. Бир. Юҡ, итәк уйнайым. Өйрәтән уйнарға. Үҙең өйрән. Һин бит атай кеше. Теге юлы Сурата ҡайнымды буласаҡ кейәүем тип уйлап, үҙем бит әсәйемде яңынан никах яңыртырға күндерҙем. Йолғотлоға насип икәнен белмәнем шул. Хәҙер ҡыҙғанырға ғына ҡалды инде. Бүрәгәлә ҡымыҙ бармы? Бар, алып бирәйемме? Кәрәкмәй. Сисенгәс, үҙем ҡойоп эсәрмен әле. Бар, шишмәнән һалҡын һыу алып ҡайт. Йәһәтерәк бул. Ҡара, тыңлап тормаймын. Ошо Шәүрә килен килгәне бирле Сурақайҙың да рәте китте. Алай һуҡҡандың һыны, күҙ ҡараштары үлгән кешене терелтерлек. Уф, Хоҙайым, Сурақайҙа ошондай йәш кәләш алам тип болоҡоп китмәһен тағы, тәүбә, тәүбә. Алла һаҡлаһын. Әсәй, Шәүрә, һыу буйына китте. Кил әле бында. Ай, әсәй, нимә? Ай, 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 Нишләп Шәүрә килендең бер үҙен бейә һауырға ебәрҙең, ә? Бына тағы, минең менән бер түшәктә ятырма, ятырға теләмәгән кеше, бысаҡ тотоп ҡаршы торған кешегә ниңә мин тағылып йөрөргә тейешмен? Әсәй, ҡул. Ул көнөң шуға ҡалғас йөрөрһөң. Атайың менән икегеҙҙе төнө буйы, икегеҙҙе ҡарауыллап сығабыҙ бит. Фу, әҙәм осрап. Фу. Иркәләйһең атайым менән Шәүрәне. Эх, эх, Шәүрәнең ауыҙына яҫтыҡ тығып тороп, тегене ҡамсы менән тамаҡ ярһын икән. Атайым, атайым туҡтарға рөхсәт итмәй. Эй, киле аҡылы төштән һуң тиҙәр. Шунда атайыңдар менән барып, сарбайлатып, саҡ алып ҡайтып, һаман Шәүрә киленгә ҡушыла алмай исәнәр. Фу, фу. Нисек тә булһа, алып ҡайтты бит. Атайым әйткән була, Шәүрә артынан йөрөмә, улым. Шәүрәне айырып та ҡуй тигән була, ие, көтөп торған, шөйрәтеп була, тегене бәйләп була алып ҡайттым. Белмәйем, белмәйем. Атайың нимә уйлап әйткәндер? Эштең шул боҙолғанын белеп әйткәнмелер. Ана беҙҙән һуң 2 көн үткәс, Баймораҡ байҙар күсеп килделәр. Шунан? Шунда Вәли Шәүрә киленде күргән дә күҙе төшкән ти. Быны һиңә кем әйтте? Әле Йәмилә килен һөйләне. Вәлиҙең кәләшен айырып ебәреүе лә шул Шәүрә килен өсөн булған. Әгәр ҙә һин барып алып ҡайтмаған булһаң, ул бөгөн барып, мәһәрен түләп, айыртырға мал биреп, ҡоҙағыйҙы ебәрергә төйнәнеп бөткән булғандар ти. Шул Вәлигә арҡаланып Шәүрә мине тыңламай бит, әсәй. Һуң Шәүрә килендең бер үҙенең йылға буйына төшкәнен күргән дә Вәли килеп тә еткән. Быны һиңә кем әйтте? Йәмилә килеп һөйләне тип саҡ әйттем бит миңә. Ҡай ер менән тыңлаң, ә? Ҡай ер менән тыңланың тип. Әле генә Йәмилә килен тип саҡ һөйләп бит миңә. Ҡай Ашауҙан таймаҫ. Мин һиңә 3 көн бесән сабырым. Бер ҡара һарыҡ итеп ҡуйҙы. Сәмирә, нимә эшләйһең? Нимә эшләйһең? Башыңды бына ҡибла яҡҡа ҡуй ҙа ят. Ҡайҙа? Ауыҙ төшөр, аяғыңды төшөр. Йә, башыңды ят. Шәүрәне алмайым да ҡуяйым. Хәҙер алғым да килмәй башланы. Яҡламай, иркәләтмәй ни эшләтер инең? Туҡмар инеңме? Шәүрә киленде мин әйтәм. Имләтеп ҡарайыҡмы әллә ти? Миңә тимәһә, теләһәң нимә эшлә. Атаһы. Атаһы. Урманға, урманға, урманға барабыҙ. Сәскәләр, сәскәләр, сәскәләр йыябыҙ. Мәк, мәк, бер күмәк, осоп йөрөй күбәләк. Эй, ҡуйсы әле, атаһы. Уларҙың мөхәббәте булмағанға беҙ ғәйеплелер шул. Атайым менән һин ғәйепле. Улыңдың төҫөнә, буйына ҡарап килен алалар уны. Уның һымаҡ көнсөл кешегә үҙе төшмәй торған ҡатын кәрәк. Һинең кеүек тиген инде. Эйе, тап һиндәй. 50 йәштәге кеше кәрәк була. Ҡара, Сабира инәй янында әсәйеңә берәүҙең дә күҙе төшмәй тигән булаһың. Төшмәгәс әйтмәй инде. Ай, ялла! Йәнемде көйҙөрмәне, ә? Йәшен тикшереп ҡарамай, һаман үҙен маҡтамаҡ була. Атаһы, атаһы, һыуһаған көрәгәлә ҡымыҙға. Ай, йөрәкте өҙә лә шул өҙә. Уның ошо йыры ла, бит уймаларын бер көлдөрөп һирпелеп ҡарауы ла әллә ни тора. Дәртһеҙ йөрәктәргә дә, үлгән йөрәктәргә йән керә. Тик бына килен шул, килен. Шул яғы, шул яғы телде лә, юлды ла, өмөттө лә әллә һуң кем? Кем өсөн йырлай? Килен, бәлки ҡымыҙ алып бирермен. Шишмә һыуын эскәндәргә һымаҡ тәмләп эсеп ебәрҙе. Әллә нисек булыр инде? Үҙем яһаған ҡымыҙ булмағас әйтә алмайым. Шишмә һыуын да үҙең яһамағанһыңдыр бит. Әллә битеңде юғайһың? Нисек? Күҙ ҡараштары. Йөрәгемде һурып алдың ни? Ярай, улай булғас тултырманым. Тәмле булһын. Йөрәгемде тултырғас та етер тигәнеңде шул. Нишләп мин тултырайым ти? Беләһең бит. Әллә мин бер нәмә лә белмәйем. Танма. Әйткәнеңде ишеттем. Йөрәгеңде кем иркәләп моңландырғанды ла белдең. Бына һинең йөрәгеңде кем моңландыра? Барҙыр инде. Миҙгеле менән һыу ҙа ярынан атыла бит. Һыу үҫтергәндә һин бит йөрәгеңде таштырҙың. Күрәһең, алданыуыбыҙ бер төҫлө булғандыр шул. Нисек? Ҡуй, ҡуй, ҡайным, һорама. Ясыуланырһың ҡалһаң. Туҡта, туҡта, туҡта. Үпкәләмә, Шәүрәм. Мин бит һине һөйәм. Һөйәм? Эйе. Һин икенсе кешенең кәләше булһаң да, уны һөймәгәнеңде белә тороп, мөхәббәтемә бүтән көндәшем юҡ тип йөрөй инем. Әммә йырыңды ишеткәс, мөхәббәтемә көндәш барын аңланым һәм белдем. Кем ул? Һинең йөрәгеңдә һаҡлана. Бишектәге балалай иркәләп, һинең моңоңда тирбәлгән минең көндәшем килә. Юлым уйҡайҙарына, юрғалға, аяҡ ҡайым ҡыҙыл күгәрсен. Бәлки ат ҡойроғона тағып, һөйрәтеп йөрөтөп үлтерҙәр бит. Һин уны күҙ алдыңа килтерәһеңме? Килтерәм. Ләкин мөхәббәткә кәртә юҡ. Йола ла, үлем дә, бер ни ҙә кәртә була алмаҫ. Ҡасабыҙ ҙа китәбеҙ. алырмын дип бер дә вәгъдә итә алмыйм. Әй, ултырыуын ҡара һин аны, ултырыуын ҡара. Нисек инде? Әйҙә. Сабира, мин һиңә Фәләнсә җир салырмын дип вәгъдә итмәм. Өс көн эшләрмен дип садаҡаның ҙуры күп булмай. Аллаһ әкбәр. Улайһа, әйҙә, киттек. Ҡайтабыҙ, ҡайтабыҙ. Мә, таяғыңа таян. Таяғыңа таян. Ҡайтабыҙ. Ҡайтабыҙ әсәйеңә, әйҙә. Әсәйемә, Сабира, Әйҙә. һин ҡайта тор, мин һине аҙаҡтан ҡыуып етермен. Ҡыуып етә торған. Сабира, мин хәҙер һыу инеп алам да. Һыу, һыу. Әйе, мин барҙа сисенеп, һыу инәлем. Бу Сабира, өс көн буйы тиңә ҡатып йөрөйөм. Ана шул. Бар, ҡайта тор. Ҡара, әле мин барҙа шул сисенеп, һыу инәлем. Ә? Минең иманым ҡасмаҫ, һин минең тәнемде күрмә. Һинең иманың ҡасыр. Кит тип торам бит. Уй, ҡороғор. Кит тип торам бит һиңә. Хәҙер бына. Кит, кит. Эй, башҡа. Ярашма бирер шуңа. Ҡайттым. Урманда. Урманда. Япа-яңғыҙың. Нимә эшләп йөрөйһөң, а? Мыш. Ә мин ашарға алып килдем. Бына. Сихырыңды файҙалан икән, Сабира инәң шулай. Әле мине эшләп кишер. Сабира инәң шулай. Анау осоп барған ҡоштар ҙа Сабира инәң эргәһенән тәнтерәкләп, тәнтерәкләп оса алмайынса ҡолап төшәләр. Ай, Сабира. Нимә? Ана, осоп барған ҡоштар һинең башыңа сығып китте. Күрмәйерәк ҡалдым, әпсен уҡып өрөр инем. Тик бына урманда. Туҡта, башта. Әпсен уҡып өрһәм, ана шәүлә менән йөрөй урманда. Улай булһа, әллә ҡасан. Уҡый күрмә, уҡый күрмә, юҡһа, һинең сихырың уға ла тейеү. Сабира, һин миңә асыуланмай. Ҡара, мине яратыуҙан туя алмайынса урманға үҙе килеп киткән. Рәхмәт, Сабира, һин асыуланма. Сихырыңды, ипеңде файҙалан тейҙе. Тейҙе, балам. Хәҙер мин барып, Эйе. ҡайны ашарға ул минең. Ал, ал, икеһен дә ал, мә. О, хәҙер барып, уйһыратып, сабынлыҡта бакуйҙарҙы салып ташлайым. Сап, сап, йәме. Юй, китте. Эйе, көтөп тор, хәҙер барып Эй, салам. һабып кит, сабып. Матур итеп, яраймы? Эйе, көтөп тор, хәҙер. Ике бөркөт талаша, ҡалғанға ла ем була тигәндәй. Был икәүҙең талашыуы миңә яҡшы булды бит әле ул. Тик бына теге шылғаяҡ мине шылдырып китте инде, ул бесән язып. Кейеҙҙең өлөшлеһе. Тигеҙ яҡлы, тигеҙ яҡлы, кейеҙҙең өлөшлеһе. Фәғилә апай, ашың ташһын. Булды эшем, уң эшем. Аҡ кейеҙгә бейергә, кейәле ойоҡбашы. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Йәгеҙ әле, ҡыҙҙар. Фәғилә апай, ашың ташын, уңды эшем, уң эшем. Фәғилә апай, ашың ташын, уңды эшем, уң эшем. Аҡ кейеҙгә бейергә, кейәле ойоҡбашын. Аҡ кейеҙгә бейергә, кейәле ойоҡбашын. Шырпа тауышы килә, шырпа тауышы килә, шырпа тауышы килә лә, шырпа тауышы килә. Ойоҡбашта бейеһә лә, итек тауышы килә. Ойоҡбашта бейеһә лә, итек тауышы килә. Фәғилә апай, Әйе, Ҡыҙҙары, ҡыҙҙары, уңған икән үҙҙәре. Ҡыҙҙары, ҡыҙҙары, уңған икән үҙҙәре. Тигеҙ ятҡан, тигеҙ ҡатҡан эшләгән кейеҙҙәре. Тигеҙ ятҡан, тигеҙ ҡатҡан эшләгән кейеҙҙәре. Һәс, тәц, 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 һәс, тәц, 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 һәс, тәц, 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 һәс, тәц, тәц, тәц. Кейеҙҙең шул тиклем матур сыҡҡан. Көмөш тәңкәләрҙе бына. Кейеҙҙәр көмөш Бына матур бүләгем бар. Рәхмәт, яраймы? Рәхмәт яуһын. Инеп йөрө. Шулай тиһеңме? Былай булғас, мин һиңә көн һайын инеп йөрөрмөн, йәме? Иҫән һау булма. Кейемде ҡулланырға яҙһын. Ҡыҙымдың бәхетенә. Нимә бирә, нимә бирә? Шәкәр бирә. Нимә? Шәкәр! Ә миңә шәкәр? Миңә шәкәр юҡ, шәкәрем берәү генә. Ҡорбан, бүлешегеҙ инде. Әсәй, йолаға ла буйһондом. Үҙемде лә йыҡманым. Инде түҙә алмайым, әсәй. Кеше ишетмәһен. Былай булғас, ҡайның менән икегеҙҙе ҡаянан ырғытыу менән бергә беҙҙең дә бар нәҫелебеҙҙе ырыуҙан ҡыуасаҡтар. Беҙҙең менән китерһең, әсәй. Беҙ бөгөн төнлә ҡасабыҙ. Эй, бала, бала, ҡайғы өсөн генә тыуғанһыңдыр һин, балам. Һин мине саҡ ҡына тыңламайһың генә, әсәй. Ҡара, ни, дауы сары юҡ тигәндәй, Вәли, Вәли бит һине оҡшатып йөрөй артыңдан. Бәлки барып Юҡ, Вәлигә. Юҡ, Вәлигә бармайым. Һыуға бәйләп ташлам, ташла. Ә Вәлигә бармайым. Ярай. Үҙ ихтыярыңда. Һин дә беҙҙең менән китәһең, әсәй. Юҡ, балам. Әгәр көндөҙ ҡыуһалар, төнөн ҡайтырмын. Атайымдың ҡәбере эргәһенә барып йоҡлармын. Ләкин эскән һыуымды, тыуып үҫкән тупрағымды үҙ аяҡтарым менән мин ташлап китмәйәсәкмен. Фәғилә ҡоҙағый! Әйҙә, ҡоҙағый. Һин Сураҡайҙы яҡын күрә. Эй, бик һәйбәт егет тә һуң, һин белмәгән нимә бар? Я, Хоҙайым, уларҙың бит алдында эркелеп күҙ йәше. Күҙ йәше ҡан тора. Нимәлер эшләргә кәрәк. Ярай, ярай, шаулама. Тик һинең Мин әйткәнде эшләһәң, эш килеп сығыр. Хәлилә ҡолағына ҡунаҡтарҙы ҡаршы ал. Атаң да, ҡуйһаң да хәбәр бир. Һаумы, ҡоҙағый? Ҡәйнәм. Эйе, һаумы, ҡоҙағый? Әсәй. Һау булһаң. Ете йәшемдән аҫрап үҫтергән иремдән айырылдым. Үҙең дә кәләшһеҙ ҡалдың. Мине ирһеҙ, малһыҙ ҡалдырҙың бит. Малһыҙ ҡалдырҙың. Һау булһаң дисә тағы. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Хәҙер, хәҙер, бына. Быйылғы бал балы. Ауыҙ итербеҙ бергәләп. Әйҙә. Һиңә ололар менән эсергә иртә әле. Быйылғы бал балынан Алай ғына. Ауыҙ итегеҙ. Эште нисек рәтләйбеҙ инде, ҡайным? Фәҙилә ҡоҙағый, ишеткәнһеңдер инде. Юлғотло тағын ҡысҡырып, ҡабат ҡысҡырып, Шәүрә киленде айыртып ташланы бит. Мулла әйтә, никахтарын яңыртып ҡына булмай ти. Нишләйбеҙ инде? Миңә, мин Шәүрәне башҡа иргә никахларға риза түгелмен. Әй, ҡысҡырып ултырма бында. Кеше ишет. Ишетмәй инде, нитмәй инде. Әгәр ҙә теге никахланған яңы кейәү Шәүрәгә талаҡ ҡысҡырырға риза булмаһа, Эйе шул. Юғалтылмас эшләй ул. Киленде лә малды ла алып ҡуймаһын тағы. Уныһы ла бар. Малабай ағай, әле әгәр ҙә былай эшләһәгеҙ, Шәүрә киленде үҙегеҙҙең берәй туғанығыҙға бирһәгеҙ, ул ваҡытта малығыҙ ҙа, мал мөлкәтегеҙ ҙә үҙегеҙгә тороп ҡала. Эйлә баһа. Үҙегеҙҙең тыуған кеше тигәнегеҙ кем була инде ул? Кем тип инде? Сурата. Атайыма никах яраймы ни ул? Йола буйынса, Юлғотлоға Шәүрәне алып бирер өсөн тәүҙә Шәүрәне бит башҡа бер иргә биреп айыртыр кәрәк. Атайым риза Эйе, Сурата иргә риза булырмы? Нимә тип әйтер икән ул? Һин ҡысҡырып ултырма бында. Риза була атайым. Йола буйынса, Сураҡай Аҫылбикә киленгә талаҡ әйткәс, улар бит айырылышҡан иҫәпләнә. Никах уларға ярай. Риза итербеҙ. Ярар. Былай булғас, әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Никахта ла бер кем дә булмай. Бына һеҙ генә булабыҙ. Әйҙәгеҙ. Муллаға бар. Малыбай ағай, туҡтап тор әле. Хәлилә ҡоҙағый нимә тип әйтер бит әле. Фәғилә ҡоҙағый, ваҡытлыса никах уҡытабыҙ ҙа, икеһе бер туҡта ҡымыҙ эсерлек ваҡыт уҙҙырһа, ир менән ҡатын булып Эйе, ҡала. эйе, эйе. Шунан Сураҡайҙан Шәүрә киленде айыртҡас, Юлғотло менән Шәүрә килендең дә, Аҫылбикә килен менән Сураҡайҙың да, мин әйтәм, никахтарын яңыртыр инек тә инде. Эйлә баһа. Хәлилә ҡоҙағый, әйт инде үҙең. Әллә инде. Әллә, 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 тураһын әйт. Ярай. Хәҙер мин ике тәкә һуям. Ике тәкә һуям. Бар, йүгер. Инде зинһар. Бар, хәҙер мин дә артығыҙҙан ҡыуып етермен, бар. Ваҡ-төйәк нәмәләрҙе зал араһына йыйнап бөттөм инде. Ярар, ҡурҡма. Бәхетте лә, теләкте лә бер ҡасан да бүләк итеп бирмәйҙәр. Яулап алаһың. Йөрәгем, йөрәгем сығып бара. Тотолмай ҡасып китһәк, тотоп үлтерһәләр ҙә һинең менән мин. Ошо тороштан бөгөндән үк бергә. Һин минеке, мин һинеке. Аңланың? Аңлауын аңладым да, китеүен киткәс тотолмаһаң ине шул. Тотолмабыҙ. Ҡара бөтөн беҙҙең кеүектәрҙе генә үҙ ҡосағына алмаған ни. Ҡара урман да шаулап беҙҙе үҙ ҡосағына алыр. Ер ҙә, ҡоштар, йәнлектәр ҙә беҙҙең яҡлы булып ҡыштырлайҙар. Һинең ошо көлөүеңде яратам. Бит нәрсә килмәп, шунда буларҙың тауыштары. Нимәлә барығыҙ ҙа индерермен. Булмаҫ, индерермен дә. Ниндәй туй? Ниндәй туй? Һин алдың бит. Ниндәй туй булһа. Эй, эй, асыуланаһың Гөлиә. Эй, ҡарсыҡ, ниңә асыулана инде инде? Әсәй, әйтте бит, атайым асыулана. Атай, атай! Барығыҙ ҙа мин уйлап. Юғалтының башы эшләй бит. Юғалтының ҡайһы башы. Ямалмай ағай, башлайбыҙ. Атай, атай, Былар башлай. аңлап эшләйме, әллә аңламай? Әйҙә, бер туған. Әйҙә, башлайбыҙ. Балаларым ҡайтты, балам бәхетле булырға тейеш. Булмаҫ уйын. Йоланан да оло ҡанун.